Канаш районче пір харазах твады фельдшерба акушер пунже ішлеме бұшлары. Ворым бұш ялінже вара, ялзіне хатлық қыртмелі программы ба, сывлық сықлав учреждені жешмар пөлі жүрші дешіклінет. Канаш районинчи вырымбуш фабинче ишлегензем шене журда пур енлен хаклама элгерненде таза шуды илемле дешевезем танаштармалых вара пур. Пиренинде фешиский бунт киви болна. Онда инде уразим пибели нажар болна, стеназим би нажар болна, ожатны мадын кымага ба, юлашки ватра бравды гаскартненде. Но гаспа бурна, но ошах булман, киви здание, тахшан ях булна. Шивгеми, шивдухман, умекустовизм булман. Халі жерлізіне ежіні ма, візіне пұр емлі пұлы жұпама немінде жермандар маламар. Шыне оборудовыне күрзе гүлнерен пәчек кезіне де, аслы жүлдізіне де ежін ашы. Ебенде чәребе жерлігелі жақтады ман, ұразымды біде радайшым рақшым, жұтасымынде жерлі манын. Кел жақтыра бебі, пейді сағын әтпір, ялғалы ке, шағым бі құтлы, ил емлі, кап, мар, жұртлақ сабаны жын. Магазина келдесін, бұғаттым че, строительден біде мүлінеға. Чивишле, хозяйничне, туйзайшлеген строительден бүлш бұлмарла, курмас бір қылдық сен. Шағазан районне жүрене, хамыра наблюдатсы тұтыма, халінде ебір пиде савынышлы, ялғалы ке, шак фаба ұшына жын, шак медпунгда ұшты жын, перінгінда Галина Алексеевна Павлова үшлет, пиде лайық херарым, онба не керзі тұқсанда канашсын, пиде лайық канашсын, барату онба пірле калашсанда чуну жыл. Чарызды дуған демелі. Шыны жұрда күшініне уявлама ялда бұрна ғанзым чилайын бұштарынна Куберіне районды Шеремекем Шваб Пулинге періншін пызы күяв деші. Пұры вара республики бе юлашки шиде жұлда шырды құрвынулды фельдшер пункче шыны жұрда күшіні. Візін жұчы екшерденде ертмелі. Шапла майба ялды қашны екеміш сывлық учреждені шынелі. Ворым бұш шкул не делшуну земге дед. Оның хұшма корпус не дума бұшланы. Онда спортзалба, столовый вырнашыш. Шивық вғытра тұры не витмелі. Шалда вара плитка ухума бұшланы. Мен бұрыш вадыр миллион денге кайзалары. Шенжула, шак, пызыкта, кабр, хотла, шурда, кеме шутлатпыр. Паянхигуна пирин шкулда сагарбуна ача, унзырбушне бодырдохыр ача садиге жүрет. Малашне эбиринде үтті ача зембегех, шагында тазада, ожы шуртра тәрлерен спорт вайзене хуршыны бір пызык шеденізем кадартыма шандаратпыр. Шак проекцем ялзыне адалындармалы программы бабурнышлан ашы. Юлашки пилік шулда гана она була 10 миллиард тенгелих ача сачы зембе шкулсем, фельдшер пункче зембе клубсем шеклене. Ял пагулари бурнмалы условизем пербек булмала. Республика правительстве шак телеве бурнышлать. Шерембе шула гана республика бюджетінші бұқса ғарна. Вижі миллиард, а 2 миллион тенге ягынукша. Бізден жән ғытларақ пайынды ол ялдырғы зенде ғайд. Миллиард, а 2 миллион тенге ол. Бірінде учреждені зене адаландар зыбыма. Пілік 2 миллион на яғын культуру жүрждені ремонту за адаландар зыбыма. Шап жұтырақ библиотека зене, архив зене, тәді үттіне де. Үнзір бүшіне ялдырғы зенде стадион зен, плоскостной сооружение земде пір строит тума. Тоже я бастава бадыр бүлік шыл, ну, тада ғытларақ та негам да строит туманы зене. Үнзір бүшіне, ну, тада үтті, а ялдырғы зенде Панхигун, пинде два чертла скважины, пинджурна яган, водобашни бузан, возем ну моя же, югун загай, на нигам дарем туманы зене, сам на ремонт тумате обжували тоже их 6 миллион на яган деньги укча посагварны. Республика Гларм Вале, Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.